anak awak nan katujuah kali, diimbau tetangga ka rumah awak, diimbau kawan-kawan, tu mamperingati ulang tahun. Alah tibo jamnyo beko, alah bakumpua kawan-kawan di rumahnyo. Nan kato awak, "Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia." Pueh. Diambuinyo lampu, Pak, atau lilin. Tu ulang tahun anak yang kesekian namonyo. Padahal anak yang kito peringati ulang tahun lahirnyo, alun tantu bisa mambali guno untuak awak lai. Nyampang kok panjang umuanyo, jadi urang hebatnyo bisuak, jadi urang kayonyo di hari kemudian, alun tantunyo mambali guno untuak awak lai. Dalam kenyataannyo, awak peringati juo ari lahianyo amak-amak jo apak-apak. Samantaro Nabi Muhammad ko, iyolah pasti bermanfaat untuak awak. Lainnyo nan ka manolong awak bisuak di kampuang akhirat, Nabi nan lain tak kuat manolong kito. Dengan bismillah aku muloi manyusun nazam karangan ini, manyusun namo sagalo nabi, sagalo yang wajib kito imani. 25 rasul pilihan, namanya terukir dalam Al-Quran. Pangkeknyo tinggi dilabiahkan Tuhan, andaklah nazam di angan-angan. Mulo partamo si Nabi Adam, niniak manusia kafir Islam. Mulo asalnyo di Darussalam, ditampo Jibril tanah saganggam. Kaduo Idris banyak ibadat, manjadi rasul dengan risalat. Di ateh langik baliau bertempat, di dalam surga pernah bertempat. Katigo Nuh, nabi yang sungguah, imannyo kuaik sarato tangguah. Di puncak gunuang kapa balabuah, parintah Allah Tuhan yang sungguah. Tigo ko, Pak. Tadi baco ka 25 nyo ampia. Ado urang khusyuk datang tu ngaji. Kini kan indak ado urang ngaji satu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحب المقام الأعلى وكمل السعدا بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود وملأ الوجود بجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقالا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، يا ذا الجلال والإكرام، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا إلى صراط مستقيم. اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. Qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, wa man anfaqa dirhaman fi maulidi, faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillahi ta'ala. Sadaqallahul azim. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Masjid Nurul Hilmi, Nagari Tanjuang, Kabupaten Sijunjuang, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bilang, Maulana jo Tuanku, suluah bedang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati, yang duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo patua. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, nan bapucuak sabana bulek, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai di dalam nagari. Pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito, kok kusuik manyalasai, kok karuah mampajaniah, mamentiang sabalun anyuik, malantai sabalun luluih. Taruih kapado ulu-ulu balang, juang palimo jumanti adat. Nan cadiak tahu pandai, nan arif bijaksano, tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maempo ataupun rantiang ka mancucuak. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkok 30. Alun diliek, alun dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam lautan, ikan takilek jalo tibo, lah jaleh jantan jo batinonyo. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak disabuik, gadang indak diimbau gala, ketek indak disabuik namo. Selaku tampuak tangkai dalam rumah tanggo, tumpuan harapan anak dan istri. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambang puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Kemudian yang dihormati para pemuda harapan bangsa, pamaga maksiat dalam kampuang, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, ati suci mukonyo janiah. Nan baumpamo cincin di kalingkiang, panjapuik dagang nan jauah, panyunsung panggilan tibo, pabangkik batang tarandam, palawan onjak urang di ateh dunia. Kemudian yang dihormati seluruh para penghuni sunting negara, nan baumpamo bungo satangkai di halaman, harum sumarak ka dalam kampuang, yang termasuk salah satu anak gadih Minangkabau yang bernamo perempuan Ramo-Ramo. Awak rancak badan bakilek, sayok babungo baliak balak. Jinaknyo raso ka dicakau, lianyo Allahu Rabbi, urang lah mati kalinggaman. Bamain bukan sumbarang bamain, tapi bamain ka sari bungo. Batandang bukan sumbarang batandang, tapi batandang ka alai banang. Basamo mangko nyo nampak, bakutiko mangko kalua. Kemudian yang dihormati seluruh Bapak Wali Jorong Nagari Tanjuang. Kemudian yang dihormati teristimewa, yaitunyo Bapak Wali kito yang telah manyampaikan arahan takalok manjago lupo mangingatkan untuak kito masyarakat Tanjuang, bahwasonyo di maso-maso nan ka depan, anak-anak kito, kito yang akan bertanggung jawab, yaitunyo jadi urang baik atau jadi urang kurang aja, mangko kitolah ibu dan bapaknyo yang akan bertanggung jawab. Umumnya, yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat yang menyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, jauahlah kito jalan, ampiaklah kito turuik, dilangkahan kaki, diayunkan tangan dari rumah kito masing-masing menuju masjid ini dalam rangka yakninya mengisi ladang ibadah ataupun tabungan akhirat. Tentunya sangat kita pergunakan bisuak di kampuang akhirat. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja selawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarum loji lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan ibu bapak, ceramah agamo ambo lanjutkan. Labiah dahulu ambo dari lubuak ati nan paliang dalam maminta maaf kabake kito nan basamo. Sakironyo beko dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisiak, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paua ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Ah, baliak lah dia. Jadi, ibu bapak-bapak, sabalum kaji ambo sampaikan, ambo minta maaf kabake kito basamo. Baa ibu-ibu jo bapak-bapak, bari maaf ambo lah. Baa sene lah ibu. Dari di maaf ambo lah. Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutuahlah dahan kayu jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok ibu-ibu, apak-apak dalam manyimak, kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak, sinan talatak dahulunyo. Batanang-tanang ibu bapak duduak, ambo ka mulai babicaro. Singka duduak di tangah padang, dimakan urang tangah hari. Duduaklah amak jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji oleh Pak, Bu? Iyo, nanti jam bara awak mangaji ko? Nanti jam bara, Pak, Bu? Laki sudah. Ha, kalau laki sudah, lai lamo, Pak. Tapi kalau baagaan 1 jam, sabanta tu. Tapi kalau lah laki sudah, ko lamo. Sudah laki jam 3, baka. Lai talok di amak-amak jo apak-apak laki jam 3. Ah, di ambo lah takao tu. Ah, laki jam 3, ngota nan timeyak ko, Pak, Bu, babuih muncung ambo dia. Ah, jadi kini bara talok di ambo lah. Ah, talok di ambo kan satangah jam, alhamdulillah. Takao di ambo kan 1 jam, alhamdulillah. Yang pado pokok pado malam kini, janji bakarang padang baukua, ambo ditelepon dek Pak Wali, yaitunyo untuak pai mangaji kamari. Di ambo kok jauahnyo lah bajalan, kok dakeknyo lah baturuik, ah, tu mah malam kini alhamdulillah, kito lah batatap mato batamu muko. Semuanya adalah izin daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ibu bapak-bapak, bara tako di ambo jo lah, di. Yo, Pak? Alah. Pado malam kini, pangajian yang akan ambo sampaikan, karano kito lah barado di bulan Rabiul Awal. Iyo ndak? Iyo lah masuak bulan Rabiul Awal, Pak? Alah, lah bara ari? Lah bara ari bulan Rabiul Awal ko barjalannyo, Pak, Bu? 10 ari? Yaitunyo 2 ari baru. Sahari bulan Rabiul Awal kapatang, nan kini ari Sabtu atau malam Minggu. Bararti Rabiul Awal ko barjalan 2 hari baru. Jadi, ibu bapak-bapak, bulan ko dalam satahun hanyalah 12 bulan. Satiok bulan tu, amak-amak jo apak-apak, mempunyai keistimewaan dan kelebihan. Contohnyo, bulan Ramadan, kelebihannyo adalah Al-Quran diturunkan ke permukaan bumi, yaitunyo 17 Ramadan turunnyo Al-Quranul Karim ka ateh dunia. Kalau bulan Zulhijjah adalah manusia dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi yang mampu, yaitunya menunaikan rukun Islam yang kelima, naik haji ka Makkahul Mukarramah. Kalau bulan Safar, kalabihannyo adalah kito dianjurkan oleh Nabi Muhammad dan para ulama, yaitunyo menziarahi makam-makam ulama yang telah berjasa terhadap kito. Kalau bulan Muharram, lain pulo kalabihannyo, amak-amak jo apak-apak, yang bernama 10 Muharram, Yauma Asyura. Banyak penderitaan Nabi dan Rasul yang Allah lepaskan, yaitunya di bulan Muharram. Angko kalabihan bulan Muharram. Tapi kalau bulan Rabiul Awal, kalabihannyo, amak-amak jo apak-apak, Nabi Muhammad dilahirkan ke atas dunia ko, yaitunyo di bulan Rabiul Awal. Tanggal bara, Pak, Bu? 12 Rabiul Awal, jatuh pada hari Isnin, Nabi Muhammad. Lebih dah lagu tadi nah. Jadi, tanggal 12 Rabiul Awal, harinyo hari Senin, tahunnyo tahun gajah, Nabi Muhammad taluncua ka ateh dunia ko. Mangkonyo bulan Rabiul Awal atau bulan Maulid ini, bapak-bapak, awalnyo basonsong, pertengahannyo dikendurikan, nan akhianyo baanta. Dalam 12 bulan ko, amak-amak, salah satunyo bulan, awalnyo basonsong, pertengahannyo dikendurikan, nan akhianyo diantaan. Bulan Rabiul Awal ko nyo, amak-amak jo apak-apak. Siko, bang. Lai basonsong lo bulan Rabiul Awal ko? Ndak. Agak kurang, yo. Nan ka disonsong, nan bulan gai ka disonsong. Kalau di Pariaman Lawe, Pak, Bu, ambo kampuang laman ambo kan di Pariaman Lawe. Yaitunyo di perbatasan darek jo lauik, iko darek Kapalo Rantau. Bacakak urang Tanah Datar jo Padang Pariaman, ibu bapak dahulu, pakaro makanan bacakaknyo. Jadi urang saisuak ko mak bacakak pakaro makanan. Akie balai dek bacakak masalah makanan, mangko dilarailah dek urang kayu tanam ibu bapak iko dari Kapalo Rantau. Jadi, nan urang kayu tanam ko adalah untuak mandamaikan antaro Tanah Datar jo Padang Pariaman. Di sinan batingga, Pak. Ha, tukang damai ko. Yo dah, ko tapi awak kan tukang damai lo andaknyo. Walaupun awak nan urang kayu tanam bana, tapi kito adalah sitawa sidingin, manyuruikkan api nyampang kok garang, tensi nyampang kok naiak, emosi awak mambubu. Mangko diturunkanlah ibu bapak-bapak. Ako namonyo awak palarai urang bacakak namonyo. Jadi kalau di Pariaman, Bu, bulan Maulid ko tabagi tigo. Adiak muluik, kakak muluik, inyiak muluik. Pakai inyiak muluik lo, Pak. Nan maulid tu tigo lo, maulid, mauluik, maluik. Ha. Tanggal 3. Kalau maulid, yaitunyo tanggal 12 Rabiul Awal, tu maulid urang namonyo tu. Kalau mauluik, di lua tanggal 12 Rabiul Awal. Kalau maluik, ako salero lapeh ko, Pak. Kodok caia, pisang abih, goreng tandai, nasi singgang ayam kupak-kupak. Ako maluik namonyo. Jadi, nan maluik jo mauluik, jo maulid ko sajalan ko. Ah, kalau di urang kini, mamak jo apak-apak, mauluik ko ndak ado kaji. Manga mauluik bana awak, ndak ado dalilnyo, Nabi tak pernah memperingati maulid. Ba mangko maulid awak, sementara Nabi Muhammad tidak pernah memperingati maulid. Batua tu, Pak. Kecek urang tu iyo tu, tapi jadi danga. Nabi Muhammad tu memang ndak pernah nyo maulid Nabi tu. Ba mangko ndak pernah, Pak? Karano Nabi Muhammad tu nyo ndak pingin mambesar-besarkan dirinyo. Di masa baliau hidup, ndak pernah Nabi Muhammad tu mamperingati maulid Nabi tu. Diimbaunyo sahabat, dikumpuannyo umat Islam, datang ka rumahnyo atau dibuek di masjid atau di musala, yaitunyo suasana mamperingati maulid Nabi. Ndak namuah Nabi Muhammad, ibu apak. Karano kalau inyo mamperingati maulidnyo, bararti inyo mambesar-besarkan dirinyo, mangagungkan diri. Nabi Muhammad ko ndak amuah mangadang badannyo sorang, mamak jo apak-apak. A mangkonyo inyo ndak pernah maulidnyo. Awak bini ko kaji urang. Nabi Muhammad ndak pernah maulid, awak maulid. Sia buya tu? Bid'ah. Kullu bid'ah dolalah. Wa kullu dolalah finnar. Satiok bid'ah ko sasek. Dan satiok yang sasek ko di narako lataknyo. Ah, itu nan kecek urang kini. Cuma ibu apak, di padatanyo sadoalah. Indak dibati-bati doh, Mak. Ah, ko modelnyo kini. Ah, cuman Nabi Muhammad tu mamperingati maulid, sacaro kito mamperingati maulid ndak ado doh. Tapi lai baliau mamperingati maulid. Apo caronyo Nabi Muhammad tu mamperingati maulid Nabi, Pak, Bu? Ambo cari dalam kitab, hanya dengan melaksanakan puasa sunat hari Senin. Jadi, Nabi Muhammad ko puaso indak pernah nyo tinggalkan sapanjang umur baliau, yaitunyo puaso duo hari. Yang partamo puaso di hari Senin, nan kaduo bapuaso di hari Kamis. Ditanyolah dek istri baliau yang tercinta, "Wahai junjuangan, iyo Aisyah, manga rajin-rajin bana baibadaik, angkau lah dijamin Allah masuak sarugo?" Nan kato Nabi, "Wahai istriku yang tercinta, walau uda lah dijamin masuak sarugo di Allah, apokoh ndak buliah uda baribadah?" Lai. Wahai Aisyah, ambo bapuaso nan sabananyo ari Sanayan ko adalah mamperingati ari lahia ku ka ateh dunia. Ambo lahia ari Sanayan, wahai Aisyah, sapanjang iduik ambo, ambo peringati taruih dengan malaksanakan puasa. Jadi, Nabi Muhammad tu maulid Nabinyo bukan sakali satahun, tapi satu kali dalam saminggu. Satiok ari Senin, baliau berpuasa memperingati maulid atau hari kelahirannya. Nah, ari Kamih baa lo junjuangan, nan kato Aisyah. Ari Kamih tu, ai Aisyah, uda memperingati, yaitunyo hari pernikahan ibu dan bapak. Jadi, ayahanda dan ibunda Nabi Muhammad tu, Abdullah jo Siti Aminah, nikahnyo di hari Kamis. Makanya Nabi Muhammad, sapanjang hidup beliau, beliau tak pernah meninggalkan puasa di hari Kamis. Akolah Nabi Muhammad, ibu apak, memperingati Maulid hanya dengan berpuasa. Setelah beliau meninggal dunia, di kalangan sahabat, bahkan sampai ka tabi'in ka bawah, mangko mulailah umat Islam ko merayakan peringatan Maulid Nabi. Baa caronyo, amak-amak? Babagai macam caro jo ragamnyo. Ado nan Maulid Nabi hanya sekedar berceramah agama. Ado memperingati Maulid Nabi dengan mengadakan selawat talam atau selawat dulang. Ado yang mangadokan peringatan Maulid Nabi, yaitunyo badikia cako di Pariaman. Ah, babagai macamlah caro umat Islam dalam rangka mamperingati Maulid Nabi. Ah, untuang lah bonyo, Pak, Bu. Di Maulid Nabi ko nan sabananyo ulang tahun. Siko lai ado ulang tahun? Bu, ulang tahun anak awak nan ka-16? Ulang tahun anak awak nan katujuah kali? Diimbau tetangga ka rumah awak, diimbau kawan-kawan. Ah, tu, mamperingati ulang tahun. Alah tibo jamnyo beko, alah bakumpua kawan-kawan di rumahnyo. Ah, nan kato awak, "Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia." Pueh. Diambuinyo lampu, Pak, atau lilin. Ah, tu, ulang tahun anak yang kesekian namonyo. Padahal anak yang kito peringati ulang tahun lahirnyo, alun tantu bisa mambali guno untuak awak lai. Nyampang ko panjang umuanyo, jadi urang hebatnyo bisuak, jadi urang kayonyo di hari kemudian, alun tantu nyo mambali guno untuak awak lai. Dalam kenyataannyo, awak peringati juo ari lahianyo amak-amak jo apak-apak. Samantaro Nabi Muhammad ko, iyolah pasti bermanfaat untuak awak. Lainnyo nan ka manolong awak bisuak di kampuang akhirat, Nabi nan lain takuat manolong kito, ibu-ibu, apak-apak. Ibu, Mak, patuiklah mangakuak-akuak jo, Mak. Sanjo baru. Ambo baco dalam sabuah kitab, Pak, Bu. Kok ndak ado taniaik di amak-amak jo apak-apak manyongsong kini ambo manabian. Awak suasana manyongsong kini, Pak, Bu. Yaitunyo kito mambaco sajarah Nabi, baa modelnyo ko barang takawo di ambo. Nan ma nan takantuak, laloklah. Nan ma nan pandai, unjuaklah. Basanda bagai buliah. Nan ma nan ka maunjuak, maunjuaklah. Nan ka basanda, basandalah. Nan ka lalok, laloklah. Nan ma nan ka pulang, nan ma nan ka pulang, bikolah. Ha. Mangapa jamaah mak capek nan pulang? Samantaro ambo jauah, Mak. Alun ado niaik ka lalok kini lai. Awak siko rumah lah, kalau ka nak lalok lo. Sakali-kali mangalo pangajian, Pak, Bu, mangalo banta ka dikana dek awak. Kini, Mak, rumah kito tinggaan, banta dari kana, kasua tak dibayangkan. Fokus awak mandanga kaji, tauntuang awak mandapek, yaitunyo syafaat Nabi. Sabab Nabi yang mangatokan dalam sabuah kitab babaco, nan kecek Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Man azzama maulidi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi, faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillahi ta'ala." Yang artinya, kata Nabi Muhammad, siapa orang yang membesarkan peringatan maulidku, tadanga di amak-amak jo apak-apak urang mamperingati maulid Nabi, walau di musajik, walau di musala, baniaik awak datang untuk memeriahkan, untuk membesarkan. Ah, nan kecek Nabi, "Kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah," adalah aku, nan kecek Nabi, orang yang akan memberikan syafaat atau pertolongan bisuak di kampuang akhirat. Ah, syafaat Nabi nan ka dapek dek awak. A yang dikatokan syafaat, Pak, Bu? Kurang ka manukuak, lamak ka malauak, sentiang nyato ka mamilai. Kok sombong nan ka ditumbok, kok cabiak nan ka dijaik, anyuik nan ka dipintasi, tabanam ka disilami, apolah yang dikatokan syafaat. Sabab awak iduik di dunia ko ndak ado nan cukuik sampurno. Ibadah awak banyak, ibadah kito umpang baluak, timbangan barek ka tidak. Doso nan banyak awak buek dibandiang mambuek pahalo. Wirid urang awak ndak mau tibo. Ado pangajian ceramah agamo awak lengah-lengah cangok sajo. Ado kadang-kadang kito ko ibu apak masalah agama ndak mau peduli. Bak kato urang Minang, bajalan manapi-napi tagak di ujuang-ujuang. Mudiak lalu ilia tak singgah, ndak mau peduli dengan agama tu. Ah, mangkonyo, sapaik Nabi paralu kito cari. Apo caronyo, mamak dan bapak? Akolah di bulan Maulid Nabi atau bulan Rabiul Awal, kito merayakan peringatan Maulid Nabi. Yo, Bu? Lai ado urang Maulid Nabi siko? Baa caro, eh? Lai barinti agai? Tak ado lah. Awak caramah se, jadi lah. Ha, kok dapek nan caramah Maulid tu, iyo carito Nabi. Kok kadang-kadang ado urang peringati Maulid Nabi, kan tak ado carito Nabi. Jadi, Maulid Nabi ko adalah mambaco sejarah Nabi. Baa caronyo, Pak, Bu? Cari dalam kitab Sarafal Anam. Di dalam kitab Rawi tu. Apo bunyi? Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Kuntu nuran baina yadayhi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfi am." Ah, baso awak tu, Pak. Rawi di dalam kitab Sarafal Anam. Ko Maulid Nabi, Pak. Baso awaknyo nan kecek Nabi. Telah meriwayatkan Nabi Muhammad bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad itu berkata, apa kata beliau? "Kuntu nura baina yadayhi ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfi am." Adalah aku, nan kato Nabi Muhammad, nur semata-mata di hadapan Allah 2000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan. Ako mamak. Jadi, 2000 tahun sabalun Nabi Adam dibuek di tunala, nan Nur Muhammad itu sudah ada di hadapan Allah. Ako nan Maulid Nabi, Pak. Iyo, Bu. Nur Muhammad tu asa sakali alam tu, Bu. Dari inyo mangkonyo ado alam nan banyak ko. Kalau dalam tukang salawat mah, balaguan tu. Wahai sahabat, tulan saudaro, oh, pandanglah buah di dalam bijo, kanalah diri, siapo nan punyo, di mano bana asal usulnyo, di mano pulo tampuak tangkainyo, oh, kato manusia rumah kito. Samaso alun babagai rupo, oi alun lai ado samalah samato. Alun baribu, alun barabapo, oh, balun basarugo, balun lah banarako. Oh, Nur Muhammad, di dalam ilmunyo, di situlah bijo mulo kambangnyo. Bijo nan satu, dari situ asalnyo. Oh, jeko dipandang, tidaklah barupo. Oh, jeko diawai, indahlah taraso. Ah, tu je, Mak. Tu lalu Mak ditogak. Dibayo lagu cincin lalu. Ya, boh. Akolah Nur Muhammad di dalam ilmunyo Allah. Diawai alun taraso, dipandang inyo indak barupo. Mangko di sinalah asa sakalian alam. Mangko Nabi mangatokan dalam sabuah hadisnyo, a nan kecek Nabi, "Ana min nurillah wa alam minni." Aku ini daripado nur Allah dan alam daripado aku, nan kecek Nabi. Jadi Nabi mangecek, ambo ko dari nur Allah asalnyo, dan alam nan laweh ko dari ambo asalnyo. Mangkonyo Nabi Muhammad tu, Pak, al-awalu wal akhiru. Yang pertama adalah Muhammad, yang terakhir adalah Muhammad. Nabi Muhammad ko aneh tapi nyata, baa aneh tapi nyata. Kok bunsunyo baradiak sambuah, kok tungganyo badunsanak banyak. Abah kiro tu mamak jo apak. Kok bunsu baradiak sambuah, kok tungga badunsanak banyak. Babeda jo awak. Kalau awak, bah, tungga bageleang, supiak saguyuang di sinan anak samata wayang. Sabuang lapeh ari kapatang, si bunsu nyato tak baradiak. Kalau Nabi Muhammad, tungganyo badunsanak banyak, bunsunyo baradiak sabuah, ibu bapak. Siriah salai jadi sapara. Ako lai ibu bapak junjuang kito. Ako mulai Nabi ko lah kito bukak kaji namo di ko baru. Apa parjalanannyo? Jadi Nur Muhammad ko, Nabi Muhammad yang mangatokan, "Bismillahirrahmanirrahim. Ana yang kulani." Apa suara tu? Baramulo aku nan kecek Nabi selalu berpindah-pindah. Kama pindahnyo Nur Muhammad ko? Pada awalnyo Nur Muhammad turun kabake batang tubuah Nabi Adam. Nabi Adam yang Allah ciptakan, kemudian dimasukkan Nur Muhammad ka dalam tubuah Nabi Adam ko. Iduik Nabi Adam dalam sarugo, ibu bapak. Sanang ati takama ka dibaco dek malin indak tabacokan, dek tukang indak talukihkan. Ibaraik maminum aia aka udang, sehat anggoto katujuahnyo, sarugo dalapan pangkek, bak kato Nabi Adam, ibu bapak, Nur Muhammad di dalam organ tubuahnyo. Kemudian sampai Nabi Adam tausia dalam sarugo, ibu bapak, talantiang ka ateh dunia ko. Hiduik Nabi Adam di ateh dunia ko, Pak, salamo 1000 tahun lamonyo. Salamo 1000 tahun, Nur Muhammad tapintaruah di dalam organ tubuah Nabi Adam. Ko mangaji tu, Pak? Iyo. Ni ngarati, Pak, tu. Kalau nak ngaratinyo, pokoknyo samo ibarat rabab tu, Pak. Bara bana kasantiangnyo rabab, dek pakak urang mananganyo balengah sajo. Ha. Pasti tu. Bara nan karancaknyo buliah rabab, Pak. Tapi dek pakak urang nan mananganyo lengah. Apa tu? Itu kan bahasa aluih tu. Bahasa aluih tu. Di bara nan kasantiangnyo Hasan Basri tukang rabab, Pak, di pasisia mah. Yo bana bunyi rabab yo, yo nenek deh. Tapi dek pakak awak manangah, lengah-lengah ni. Ba mangko malengah, ndak takana. Jadi mah, takana dulu, Pak. Nan kaji nan bantuak iko, wah, kalau kito ndak pernah mentelusuri dan memahami dan mempelajari, iyo lengah juo ni. Ah, ni dibaco dulu, ya. Nan ngarati deh. Nur Muhammad, Nur Muhammad, mano Nur Muhammad? Ah, jadi Nur Muhammad ko, Pak. Kalau Nabi Muhammad, iyo lah mati, Pak. Di ma kubuanyo? Di Madinah. Di ma kampuang tanah kilahirannyo? Di Makkah. Nyo hijrah ka Madinah. Matinyo di Madinah. Kubuanyo di Madinah, di dalam Masjid Nabawi. Di dalam Masjid Nabawi tu, Pak, ampek kuburan di situ. Sia nan ampek tu? Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan. Iko kubua kini. Sabalun bakubua ko, amak-amak jo apak-apak, lah dimupakati nan ka bakubua di sinan tu ampek urang. Nan duo nan maseton dulu, Bapak. Umar bin Khattab jo Utsman bin Affan indak masuak etongan dulu, Pak. Yang disepakati dek urang Madinah dan urang Makkah, bahkan Jazirah Arab skopnyo, yang ka bakubua dalam Masjid Nabawi tu ampek manusianyo. Mano nan ampek? Nan partamo Nabi Muhammad, nan kaduo Abu Bakar, nan katigo Aisyah, nan kaampek Nabi Isa alaihissalam. Tapi dalam kenyataannyo, baa kok dak nan baduo lai nan sinan kubua? Aisyah kubuanyo di kuburan banyak tu nyo, Pak. Padahal Aisyah ko istri Nabi ko, nan paliang mudo bini mah. Andak badakekan kubuanyo tu mah, kubuanyo di kuburan banyak sajo nyo. Ah, padahal mupakaik Makkah, Madinah, Jazirah Arab, nan ka bakubua di sinan tu Nabi Muhammad, Abu Bakar, Nabi Isa jo Aisyah. Baa jalan caritonyo, Pak, mangko ndak jadi? Panjang tu. Kalau Nabi Isa lah pasti, nyo lah pasti lah. Nabi Isa ko di usianyo 33 tahun, inyo ka dibunuah urang kafir, Allah selamatkan Nabi Isa ko diangkek ka langik nan kaduo. Bisuak Nabi Isa ko, Pak, Bu, akan turun ka parmukaan bumi. Inyo akan mamacah sagalo salib, akan mamerangi, yaitunyo Dajjal. Dajjal nanti turun ka dunia ko, ibu bapak, ndak ado manusia nan mampu untuak ka mambunuah Dajjal ko. Siapa yang mampu? Adalah Nabi Isa. Turunnyo ka bumi, ibu bapak, bacakak jo Dajjal, mati Dajjal ko. Setelah Dajjal mati, amak-amak jo apak-apak, Nabi Isa ko manghidupkan syariat Nabi Muhammad, sampai Nabi Isa ko nikah dengan seorang wanita di akhir zaman. Antah di ma lah wanita nan itu, ndak tantu doh. Tahu urang Tanjuang Gogai? Ya, mamang lo gai mati. Tingga cucu barampek. Kok ndak cucu indak malah piuik. Kironyo urang laki ancak mah Nabi Isa laki e. Pokoknyo Nabi Isa ko bininyo urang akhir zaman, ibu bapak, setelah Dajjal mati. Ah, sampai nyo nikah, kemudian Nabi Isa tu naiak haji ka Makkatul Mukarramah. Seluruh nabi tu, Pak, inyo naiak haji ka Makkah, terkecuali Nabi Isa nan alun lai. Ah, bisuaknyo turun ka permukaan bumi, anyo bacakak jo Dajjal, nyo tegakkan syariat Nabi Muhammad, kemudian ibu bapak inyo nikah dengan wanita dari dunia ko, ah, kemudian nyo naiak haji ka Makkatul Mukarramah. Ah, mangkonyo ibu bapak Nabi Isa ndak jadi bakubua dalam Masjid Nabawi, Pak. Aisyah baa lah mangkonyo indak, Pak, Bu? Umar bin Khattab ko. Umar bin Khattab, inyo dicido dek urang, Pak, Bu. Jadi Umar bin Khattab ko ibu bapak matinyo kanai cido. Ali bin Abi Thalib matinyo kanai cido. Mati di tangan orang Islam. Umar bin Khattab, Ali karamallahu wajhah, wakatu nyo iduik nyo badoa kapado Allah. A doanyo, "Ya Allah, ya Tuhan, ambo sering kali baparang jo urang kafir, main tombak, main pisau, main tangan, main karajang. Ya Allah, jangan Angkau matikan ambo di tangan-tangan orang kafir. Jan ambo mati dibunuah urang kafir, ya Allah." Sainggonyo doa Umar bin Khattab jo Ali ko didanganyo oleh Allah. Sia yang mambunuah Ali ko, ibu bapak? Wakatu nyo di negeri Baghdad, nyo ka pai sumbayang subuah ka musajik. Ditikamnyo di urang Islam, ibu bapak, cabiak paruiknyo sabalah kua. Akhirnyo taruihnyo ka musajik, ibu bapak. Kemudian lah sudah subuah, darah makin banyak mangalir. Akhirnyo baa lai, sampailah Ali ko mahembuskan napas yang terakhir. Dek karano nyo sahabat Nabi, Khalifah Rasyidin, sapakaik urang negeri Baghdad untuak maanta janazahnyo ka Madinah, dikuburkan dalam Masjid Nabawi. Ah, di bawah, di pertengahan jalan, mamak jo apak-apak, nan tukang angkuik janazah Ali karamallahu wajhah, malapian payah dek tabiak auih. Ui, yang manyarong. Alah, kinda lo sajauah tu bajalan, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Ambo nak minum kan, Pak, mancibuan mah. Bu, mancibuan. Jadi, Bang, lah sudah minum urang banyak ko, diparesolah di ateh tandu jenazah Ali ko. Ruponyo amak-amak tingga kain kapan sajo lai. Nan jasadnyo ilang antah ka mano Ali karamallahu wajhah. Ilang lanyau, ilang tubuah, ilanglah nyawa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dari Allah datang semuanya, dan kepada Allah akan kembali semuanya. Ali ko, tubuahnyo pulang ka Allah, nan rohnyo pulang kapado Allah. Sahinggonyo sampai detik ini, kubua Ali tu alun pernah basuo dek manusia lai. Kanapo? Wakatunyo maningga, ka diantaan ka Madinah, di patangahan jalan, ibu bapak, jasadnyo ilang, tingga kain kapan sajo. Ko Ali, mangkonyo ndak bakubua dalam Masajik Nabawi. Umar bin Khattab lai. Umar bin Khattab mamak jo apak-apak ka pai sumbayang subuah lah tu. Dianta lo lah urang ibu apak, cabiak lo paruiknyo. Sahinggonyo lah sudah sumbayang subuah, mamak, diminum aia, kalua mancoro aia siko. Diminum susu, kalua susu. Makin ari makin lamah juo. Akhirnyo amak-amak, nan Umar bin Khattab ko baramanah ka anaknyo Abdullah. "Wahai Abdullah." "Iyo, Ayahanda." "Ndeh Yuang, ayah sajak kanai pisau ko lah makin lamah tanago ayah. Darah lah banyak nan kurang, kudaraik lah mulai abih. Nyampang ko singkek umua ayah. Aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang, arwah bapulang ka rahmatullah. Baganjua suruik ka pangkalan, pulang ka asa dahulunyo, suruik ka tanah nan sabingkah. Nan punyo datang manyapuik, maranam datang mancabuik. Seandainyo ayah mati, wahai Abdullah, tolong kubuan ayah dakek kubua Nabi Muhammad." Nan kato anak e, "Wahai Ayahanda, ndak mungkin, wahai Ayahanda. Itu kubua tu lah sapakai urang Makkah jo Madinah tu, nan bakubua sinan tu adalah Ummi Aisyah." "Oh, takah tu. Kini bitulah dulu, lah mano yo. Tamuilah Aisyah tu, umi awak tu, kecek ka inyo, basonyo ayah yo pingin bana bakubua dakek Nabi Muhammad." Kinyo Abdullah ko mah, nyo tamui Aisyah. "Ya Ummul Mukminin, ambo kamari ado kubua, yaitunyo di dakek kubua Nabi Muhammad." "Oh, ndak bisa doh, Abdullah. Tu lah jatah ambo bakubua sinan tu." "Di ma ambo, Umi, ayah itu nan dibaco e." Akhirnyo, Aisyah ko nyo mangalah, akhirnyo mah tu mah dipersilakan untuak ibu bapak bakubuan Umar bin Khattab ko di dalam Masjid Nabawi. Tu mangkonyo mama Aisyah ko lah bakubua sinan. Sabalun Umar bin Khattab ko ibu bapak mati, Aisyah ko tiok ari pai ziarah ka kubua Nabi Muhammad jo ayahandanyo. Nan si Abu Bakar ayah di Aisyah, nan Nabi Muhammad suaminyo, tiok ari nyo ziarah mah. Katiko nyo masuak ka dalam makam Rasulullah jo ayahandanyo, inyo bukak jilbabnyo, ibu-ibu, bapak-bapak, nyo ndak pakai manutuik aureknyo. Ko sejarah para sahabat senek, senek. Oh, banyaknyo ko talendo lo murid Nabi ko, Pak. Tibo lai. Satiok ari tu. Tibo dalam makam Rasulullah tu jo ayahandanyo, nyo bukak jilbabnyo. Tasingkok auratnyo. Setelah Umar bin Khattab bakubua di sinan, mama jo apak-apak, Aisyah pai ziarah ka makam Rasulullah. Jo ayahandanyo, tibo di dalam, Pak, nyo tutuik aureknyo saabih-abihnyo. Ndak nyo bukak jilbabnyo lai. Apolah Aisyah ko ibu bapak, nyo yakin sayakin-yakinnyo, urang mati tu ndak mati nan sabananyo doh. Awak pai ziarah tampek nan kubua ka urang mati tu buliah dalam Islam, mama. Contohnyo Aisyah, setelah Umar bin Khattab maningga, bakubua dalam Masjid Nabawi, pai nyo ziarah ka sinan, nyo tutuik auratnyo ibu bapak-bapak. Baa mangko ditutuik? Umar bin Khattab ko lah ndak muhrim dinyo lai. Tasingkok aurat badoso awak. Padohal nyo lah mati, mama. Ako lai ibu bapak, kalau urang kini ndak picayo doh. Mati lah bi cito. Mangalih kaji mati lai. Dah sampai ke dulu, payah juo mangajinyo. Rancak basadakah ka masajik lai. Tu ni Pak Pis ko, ko. Sahinggonyo ko mati tu apak, ndak ado pernah bakajian. Urang mati tu amak-amak nyo nan mati tu. Contohnyo Nabi Musa. Katiko Nabi Muhammad Asra dan Mi'raj di parjalanan Asra, tadayuak-dayuak Nabi Muhammad di ateh burak, mamak jo apak-apak. Mamandang Nabi Muhammad ko arah ka bawah, yaitunyo di Palestina. Nampaklah dek Nabi Muhammad, ibu-ibu, apak-apak, Nabi Musa ko dalam kubua rukuak tagak sumbayang. Padonyo lah mati, mak, marukuak tagak jo dalam kubua lai. Baribadah jo Nabi Musa tu di alam barzakh, nampak di Nabi, mamak jo apak-apak. Urang kini ndak picayo, yo? Yo ndak? Picayo urang mati tu. Mati tu sanak awak lai bakajian siko. Ha, lai sanak panapik awak, mak. Ha, dulu kini tu kan patahan, eh. Ngaji, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu." Kok lah mati anak Adam, putuih sagalo amalnyo. Tu iyo. Urang mati ma ado baamal lai, Pak. Mati 2 ari tu nyo kok tagak di musajik ko. Putiah tapak lagi ni, Pak. Ayo, tak mungkin lah mati tu beramal lai. Siapa yang beramal? Adalah kito selaku anaknyo, cucunyo, suaminyo, tetangganyo. Awak mangaji, Bapak, mengamalkan suatu pengamalan, awak niatkan pahalonyo ka untuak urang yang maningga tu. Sebab urang mati tu, amak-amak, nyo manunggu pakirin dari kito urang iduik ko lah. Yo, Bu. Kito baliak ka buku kaji baliak. Ya. Jadi, Nabi Adam, Nur Muhammad tapintaruah dalam dirinyo, mak, 1000 tahun iduiknyo di ateh dunia. Matilah Nabi Adam, bapindah Nur Muhammad ko kabake Nabi Sis. Mati Nabi Sis, bapindah kabake Nabi Nuh. Matinyo mamak, bapindah-pindahlah Nur Muhammad ko dari nabi ka nabi, rasul ka rasul, nabi ka nabi, rasul ka rasul. Bara banyaknyo nabi dan rasul? Pak, Bu, bara banyaknyo nabi dan rasul? Hui. Urang di balakang. Bara banyaknyo nabi dan rasul? Ndak ado nan tu soalan. Ai, lupo. Sia dapek buliah pulang. Nyo nak pulang pakanai. Bara? Pak. Bara nabi dan rasul? Ayolah, gawa, Pak. Nabi dan rasul saluruhnyo, Pak, sajak di Nabi Adam sampai kabake Nabi Muhammad, 124.000 urang banyak. Ndak tangguang-tangguang doh, Pak, 124.000 orang. Kamudian, nan 124.000 urang ko, disariang, diindang, ditapintari, dipiliah ateh ciek-ciek, diseleksi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapek 313 urang. Ako yang manjadi rasul. Rasul ni, Bang. Kamudian, nan 313 urang ko diindang, ditapintari, dipiliah ateh ciek-ciek, diseleksi oleh Allah. Dapek 25 orang manjadi rasul pilihan. Wajib dapek jo apak jo mamak ka-25-nyo. Seandainyo tak dapek di awak, awak hukum badoso. Nabi 25 urang tu ado namonyo dalam Al-Quran sadonyo. Ini dapek, Pak? Oi. Di apa doh Nabi nan 25 tu? Indak. Badoso gadang. Tibo rumah cari bukunyo, apa lai? Ko indak. Namo artis urang Amerika tantu dek awak. Artis urang India jaleh dek, Pak. Nabi 25 rasul pilihan, jaleh dek tu. Kalau urang sisuak balagu tu, Pak. Dengan bismillah aku muloi manyusun nazam karangan ini, manyusun namo sagalo nabi, sagalo yang wajib kito imani. 25 rasul pilihan, namanya terukir dalam Al-Quran. Pangkeknyo tinggi dilabihkan Tuhan, andaklah nazam di angan-angan. Mulo partamo si Nabi Adam, Nyinyiak manusia kafir Islam, mulo asalnyo di Darussalam, ditampo Jibril tanah saganggam. Kaduo Idris banyak ibadat, manjadi rasul dengan risalat. Di ateh langik baliau bertempat, di dalam surga pernah bertempat. Katigo Nuh nabi yang sungguah, imannyo kuaik sarato tangguah. Di puncak gunuang kapa balabuah, parintah Allah Tuhan yang sungguah. Tigo udah, Pak. Tadi baco ka 25 nyo ampia iyo. Ado urang duduak dakek tu ngaji. Kini kan indak ado urang ngaji dakek tu doh. Ko rukun 13 barendangan urang saisuak. Kini ma ado? Iyo ndak? Iyo ado urang marendang rukun saraik kini? Ndak ado urang. Padahal rukun saraik tu paralu, Pak. Iyo, bo? Babuah rukun sumbayang. Oi. Ande-ande. Babuah rukun sumbayang. 15. 13. 13. 13, 12. 13. Rukun saraik. Ha, itu ah. Awak rukunnyo kajinyo ya. Baramulo rukun sumbayang itu, yaitu 13 parakaro. Mano-mano nan 13, nan partamo niat, nan kaduo tagak badiri batua, nan katigo takbiratul ihram, nan kaampek mambaco Al-Fatihah, nan kalimo rukuak, nan kaanam i'tidal, nan katujuah sujuik. Nan kasalapan. Ha. Oi. Ado kasalapan. Nan kasalapan duduak antaro duo sujuik, nan kasambilan duduak yang kamudian, nan ka-10 tasawik, nan ka-11 salawaik ateh Nabi, ka-12 salam yang paratamo, ka-13 taratik, aratinyo mantartibkan sagalo rukun dan syarat. Ha, takah tu urang mangaji rukun 13. Yang partamo niat. Apo yang dikatokan niat? Qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi, maningajo sasuatu basarato mampabueknyo. Kalau lah untuak itu awak baniaik, Pak, batal sumbayang kito, parcuma kito tagak sumbayang. Pasangnyo kito sumbayang, baniaik sumbayang. Sabab niat tu, innamal a'malu binniyat, hanya sesungguhnya amalan itu kunci rasionyo adalah niat. Apo nan niat tu, Pak? Oh, ado urang baniaik tu kini, yo. Nyo dari rumah kan lah baniaik sumbayang. Tibo masajik, Allahu Akbar. Usalli tak dibaco, di undang-undang niaik, kanai urang tu. Undang-undang niaik, qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi, maningajo sasuatu basarato mampabueknyo. Apo pasangnyo, Pak? Oh, dibaco usalli sumbayang subuah lah. Usalli fardhu subhi rak'ataini adaan ma'muman lillahi ta'ala. Tu lapau usalli tu, Pak. Sunaik rukunnyo. Ndak dibaco lapau usalli tu lah, Pak, tapi niaik ado dalam ati awak, sah solat awak. Dibaco lah, Pak, bapahalo. Ndak dibaco, sumbayang kito sah, tapi niaik ado di dalam. Apo nan niaik tu, Pak? Katiko awak angkat takbir, Allahu Akbar. Niaik sudah takabia jatuah. Niaik, sangajo aku sumbayang subuah duo rakaat, maikuik imam karano Allah. Ha, di dalam Allah Akbar tu, niaik tu lataknyo di huruih nan salapan, Pak. Mano huruih nan salapan? Alif, lam, lam, ha, alif, ka, ba, ra, banamo Allahu Akbar. Di dalam Allahu Akbar, di sinan nyato niaik yang dipasang mamak. Langsuang awak mi'raj sakali kapado Allah. Sebab nan solat tu adalah mi'rajnya orang mukmin. Katiko kito angkat takbir, awak lah mi'raj kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kini urang ngaji-ngaji model ko kan dari kaji bana urang tahu. Ya dah? Ha, kaji tu, tu gilo ari. Kaji tu, tu kaji tarikek tu gilo ari. Ado lo lagi gilo itu. Macam itu kan bisa lo gilo. Ado urang gilo di mangaji siko? Bu, dek si anu tu gilo, banyak nyo pernah mangaji tuo, kaji tarikaik. Itulah sasek urang mah. Urang nan gilo dek mangaji tu, Pak, dek nak makan kaji. Awak lah babina, bapakai kain putiah jo guru, lai nyo bajanji jo buya, hakiki kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah babina, sumbayang tingga duo, puaso banyak jo upang, mangicuah tu ari, panutup lah Nabi, urang kampuang dikicuah. Kalau amak-amak, ha, musuah ati nan labiah. Urang kayo, mato nan lalok. Urang bali oto, tabambuih ka rumah sakik. Banyak anak urang nyo ibo juo, ndak baranak urang nyo bangih. Yo ndak? Alah balaki urang nyo urang manyando tagang ka tatiok. Ha, ado juo balaki lai. Sia nan katuju di urang. Ha, tu dia, Bang. Pi nan siko lah di kampuang ko. Kalau siko ndak, pandai elok sadonyo. Sagalo nan tibo ko, insya Allah ko. Mudah-mudahan jadi ahli surga sadonyo. Amin ya rabbal alamin. Mulai awak malam kini memperingati Maulid Nabi, yo, Bu? Kito baliak ka kaji baliak. Jadi, Nur Muhammad ko bapindah-pindah dari nabi ka nabi. Terakhir Nur Muhammad ko, Pak, Bu, pindah kepada seorang pemuda di nagari Makkah. Nabi bukan rasul pun tidak, hanya manusia biasa. Bamimpi pemuda ko pado awalnyo, Mak, Nur Muhammad ko masuak ka batang tubuahnyo. Oi. Oi. Jan mata di balakang. Jadi, kamari, cinto Nabi, buliah awak, Mak. Jarang-jarang basuo, sarik-sarik batamu, Pak, carito nan bariko. Galamo kan pulang kini ndak baareh doh. Ndak badoso kan, Mak, lamo-lamo tu sajik doh. Yo ndak? Urang ko ado nan takuik duduak lamo sajik. Kadang-kadang sumbayang, nah, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Tabangkuik lai kalua. Ndak ado badoa bagai. Ha, ndak ado subhanallah, subhanallah, kan ndak ado doh. Alhamdulillah, alhamdulillah, ndak paralu doh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ndak paralu doh. Ha, ado urang macam tu, nyo capek-capek badoa, nyo kabuik dari kalua. Alah umaik manusia ni. Pi nan siko yo, kampuang ko yo doh. Ha. Yo ndak? Jadi, Bapak, Bu, sia tu seorang pemuda di nagari Makkah, Nur Muhammad ko terakhir masuak ka tubuahnyo, yang bernama Abdullah bin Abdul Muttalib. Bamimpi Abdullah ko, Pak. Sakiro-kiro pukua 3 parak siang, bamimpi Abdullah. A mimpinyo, rasonyo dunia ko balah duo. Di dalam belahan dunia ini, ibu bapak, kalua cahayo yang sangaik tarang. Mambubuang ka udaro, amak-amak, tibo di ateh awang-awang nan cahayo ko pacah, berserak berai. Mangkonyo sinari alam ko, sajak matoari tabik sampai matoari tanggalam, utara lapeh ka selatan, panuah dek cahayonyo. Kemudian, setelah nyo manyinari dunia ko, Mak, mambuleklah cahayo ko sagadang talua itiak. Kemudian, cahayo tu turun ka permukaan bumi, masuak ka kota Makkah, masuak ka rumah Abdullah. Abdullah sadang amak lalok, amak-amak jo apak-apak, masuak cahayo ka batang tubuah. Pak, takajuik. Nyo nyago, tapacah paluah di dado, Mak. Bisuak pagi dilaporkan kapado ayahandanyo. "Ayahanda, iyo Dullah. Malam tadi ambo bamimpi, mimpiang. Bahwasonyo dunia ko kapiang, Ayahanda. Di dalam kapiang dunia ko kalua cahayo yang sangaik tarang mambubuang ka udaro. Tibo di awang-awang pacah, nyo sinari alam keseluruhan. Kemudian nyo mambuliak sagadang talua turun ka permukaan bumi, masuak ka nagari Makkah, kemudian masuak ka dalam batang tubuah ambo. A makna tu, ya, arati tu, buah tu elok tu, ya. Nan kato Abdul Muttalib, "Oi Abdullah, mujua bana untuang ang. Suatu kemuliaan yang tajadi pada dirimu, wahai Abdullah, ndak ado ka basuo urang lain doh." "Iyo bana tu, ya?" "Iyo." Ah, sajak bamimpi Abdullah ko Mak Nur Muhammad masuak ka batang tubuahnyo, sajak itu tu lah Abdullah ko batambah gagah. Yo ganteng. Dek saking gagahnyo Abdullah ko, oh, masarakaik Makkah sajak di nan ketek sampai ka nan tuo, dari nan gadih sampai ka marando, kasadonyo mak kanai ati ka Abdullah. Tu ari tu, sainggonyo mak datang 10 urang, urang ka rumah Abdul Muttalib, ka rumah Abdullah ko tadi urang padusi rancak-rancak. Ponten lapan, ponten tujuah, nan ponten limo manyalek lah. Ado lai buah pangenek alui salimo mailia tibo lai tu. Antah tu bana Abdullah ko sajak bamimpi Nur Muhammad tapi taruih dalam batang tubuahnyo. Cuman mak aneh lo, Pak. Abdullah ko satiok urang padusi yang datang ka rumahnyo untuak mananyokan inyo sabagai suami, nyo tulak kasadonyo. Datang nan kameh, ndak. Tibo nan putiah barasiah, mangeleang. Antah baa ko lapah. Sabanyak tu urang padusi datang silih barganti ka rumahnyo tiok ari, bahkan nagari kaliliang-kaliliang Makkah, gemak dari nagari Sa'id, datang urang ka Makkah tu mancari Abdullah ko mak, untuak ka maambiak jadi laki. Cuma Abdullah ko namuah. Tanyo lai, lai. "Hai Dullah." "Yo, ya." "Ma waang nan sabananyo?" Tu ari urang padusi mari mananyo nang tu ka diri untuak suami, ndak waang doh. Ndak ado nan katuju di angkau, wahai Abdullah. Indak, ya. Sabanyak tu? Ndak. Akhirnyo baa lai, Pak, Bu? "Wahai Abdullah, kalau model ko jo tu ari malu ayah ang. Satiok ari urang padusi kamari mananyoan, buruak cando dipandang mato, malu ayah nak. Kalau memang angkau ndak ado niaik untuak ka barumah tanggo, ndak ado pangana untuak babini, marantaulah, wahai Abdullah, tingga nagari Makkah ko. Ndak buruak iduik di kampuang lo kalau model ko taruih." Nan Abdullah yo, kok itu kandak ati ayah jadi malah. Karakato madang di ulu babungo babuah balun, marantau bujang dahulu di kampuang paguno balun. Wahai para generasi muda, wahai para generasi mudi, kalau di kampuang alun ka paguno awak di masarakaik lai. Kato tak baikuik, parangai tak, ndak, kato tak didanga, parangai nyato tak diikuik, mako tinggalah kampuang ko labiah dahulu. Cubadak tubuah sabari, jaguang nan samo ditugakan. Sayang di anak di patani, sayang di kampuang tingga-tingga. Ganti malateh-lateh utan, mambukak taruko baru, mambangun sawah jo ladang, di ragam padang paimbauan, batabalaweh kampuang halaman. Di tanggo balam nan lia, nan jinak indak ka kama. Akolah awak nan mudo-mudo, kok kadang-kadang ka indak. Bacito Pak Wali tadi. Ado kadang-kadang anak-anak mudo kini ko yo bana cito Pak Wali tu, Bu. Di kampuang ambo tu. Ko siko mah Pak Wali mancito tadi. Kampuang ambo samo lo nyo, Pak. Karajonyo lah banyak PLN. Tantu lah mama karajo PLN. Dia ado urang karajo PLN siko. Ah, kuah. Ah, kapanjangnyo PLN tu Pamadik Labuah Nagari. Kancang ka ateh, kancang ka bawah, onda mangasiang-ngasiang, utak ndak ado. Ah, tu kampuang ambo tu. Pado urang Minangkabau, urang Minangkabau ko mah, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Raso jo pareso tinggi, dunia yang mangakui urang Minang ko mak paling hebat ko. Tapi dalam kenyataannyo kini ndak basuo takah itu lai. Minangkabau, Minang abih, tingga kabau bagalau di tangah padang. Iyo ndak? Iyo tu indak? Ayo, amak mangecek surang ayo. Yo nah yo, raso pareso ndak ado, sopan santun tak ado. Padohal Nabi Muhammad contoh taladan di awak mah. Budi pekerti inyo nan paliang santiang di ateh dunia ko. Bukan orang Islam yang mengakui, urang kafir mengakui mah akhlak Nabi Muhammad tu. Awak mangakui Nabi Muhammad tu nabi awak. Agamo Islam nan kito pacikkan kamari, ibu bapak, dalam kenyataannyo karakter awak tu ndak ado lai, ibu bapak. Bang. Iyo ndak? Sia nan ka batangguang jawab ko, bakecek Pak Wali tadi alah kito urang tuonyo. Awak induak apaknyo, bisuak di akhirat mamak jo apak nan ka ditanyo di tu nalah adalah kito salaku ayahnyo. Mamak ndak ado ditanyo doh. Baik-baik, Mak. Nanian lakang. Laki awak nan ka urusan suak. Jadi suak ayah tanyo. Ado kajadian, Pak, carito Pak Haji. Pak Haji ko lah cukuik rukun Islam limo. Lah ka Makkah ke, malah putiah ka baluak. Jadi nan Pak Haji ko mamak sangaik taat baibadaik. Sumbayang berjamaah, baco Quran cukuik, basadakah jadi baco lai, musajik dibangun. Lai ado urang mangaji, nyo duduak paliang di muko. Lai ado jo BKMT, majlis taklim, ibu apak nyo datangi dek Pak Haji tu. Taat baibadah, tapi amak-amak ndak mau peduli jo anak. Anak bakuah, badomino, mampir ka teremi di lapau nyo ndak tegur sapa. Patuik anak sumbayang, bapuaso pun ndak diaja jo amak-amak. Dipabia jo anak anyuik di lembah dosa dan maksiat. Karengkang Allahu Rabbi, ndak dipelui anaknyo doh. Ndak nyo sarahan ka pesantren, ndak nyo suruah urang maaja anaknyo doh. Nyo sibuk baribadah amak-amak, tapi anaknyo larut dalam dosa, inyo ndak mau tahu doh. Akhirnyo, Mak, kiamaiklah dunia. Berdiri padang mahsyar, batimbanglah urang wakatu itu. Ruponyo amak-amak Pak Haji ko tadi naiak timbangan. Pak Haji liwat, naiak Pak Haji ko ka timbangan. Ruponyo amak-amak dek karano Pak Haji ko karajo elok dan taruih, sumbayang ndak pernah perai, puaso ndak ado nan ompang, baco Qurannyo cukuik, sagalo macam ibadah banyak amal ibadahnyo. Ruponyo nyo naiak ka ateh timbang, Mak, marapuang timbang narakonyo, karam timbang surga. Diceklis dek malaikat. Ceklis. Pak Haji, Anda masuk surga. Ha. Pak Haji sanang ati. Syukur, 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 syukur. Di ati, Mak, bagontai-gontai lo jalan ka sarugo. Di balakang Pak Haji ko tadi, Mak, ndak bara langkah lai Pak Haji ko tibo di dalam sarugo, Mak. Ruponyo anaknyo batimbang di balakang. Dicaliak dek malaikat payah ko. Sini alah jo ndak ado amal baiaknyo. Kosong. Akhirnyo nyo naiak ka ateh timbang, mamak jo apak, marapuang timbang sarugonyo, karam timbang narakonyo. "Oi, Yuang," kato malaikat. "Baa waang ko? Manga Yuang iduik di ateh dunia? Ha, ndak ado sini alah jo amal baiak tu, ha. Ndak pernah sumbayang di ateh dunia. Ndak pernah mandanga pangajian." Dijawab dek pemuda ko, "Oh malaikat, ambo iduik di ateh dunia yo ndak tantu di ambo do sumbayang tu doh. Puaso ndak pernah manginyang, ambo iduik di lapau je ni. Baampuah, bakuah, badomino, bacakak, main tinju, mabuak, wanita, itu juo karajo ambo nyo. Baa mangko takah tu? Iyo takah tu, karano ambo ndak tahu itu tu memang yo karajo salah. Baa sasungguahnyo nan itu doso nan jaleh dek ambo tu." Oh. Si ayah. Ayahnyo lai. Oh. Ayah awak, oh malaikat. Ko ayah ambo lai urang taat baibadaik, sumbayang limo wakatu ndak pernah tingga. Rajin mandanga pangajian, puaso tak pernah umpang, ma nak ka Makkah bagainyo. Jadi ayah ang nan ma? Ah, tu ayah ambo nan batimbang tadi tu, malaikat. Oh, tu ayah ang ko? Iyo, kai. Tamanuang lah malaikat balalai. Dicaliak Pak Haji banyak mai baliak. Anak kanduangnyo sandiri ndak ado mai baliak. Diimbau Pak Haji tu. Hoi, Pak Haji! Mari! Manga lai, kai? Marilah! Oh, baliaklah, Pak Haji, baliak. Ndak bara lai, Pak, ka masuak sarugo lai. Diimbau dek malaikat, baliak ka balakang liak. Manga lai, Pak Haji? Ko sia nan ko? Anak awak nan, Pak Haji. Anak ang ko? Cubo caliak nan lu, yo anak ang ko. Iyo, malaikat. Anak ang ko? Iyo. Tu babeda urang, Pak Haji. Urang mai baliak banyak, sumbayang cukuik, puaso panuah, samantaro anak ang ndak ado ciala je. Ndak ngaja anak ang, indak, malaikat. Ndak batunjuaknyo ka nan elok, indak, malaikat. Ndak talok dek ang maaja anak ang sarang ka surau, ka pasantren bagai, indak doh, malaikat. Masih baik-baik je nyo. Oh, Pak Haji kolera lo ang mah. Akhirnyo baa lai, "Wahai Pak Haji, angkau adalah orang tua yang tidak bertanggung jawab. Hari ini, wahai Pak Haji, batuka lataklah jo anak. Nan angkau masuak narako, anak angkau masuak ka sarugo." Bang, kok batakah tu malaikat. Iyo mai baliak ambo bacinto. Sumbayang ambo. Sumbayang nan baco den tarajang jo kaki yo. Nah, akhirnyo mah, tapasolah Pak Haji ko mancunti masuak narako, anaknyo masuak sarugo. Akolah apak-apak jo apak-apak, ambo kecek Pak Wali tadi yo tersentuh ambo. Anak awak tu memang kito nan ka mamikiannyo. Apo caronyo mah, supayo anak-anak awak tu tainda daripado bampok, ado malem bagai, lem banting nan diiru-irunyo amak-amak, ado lo patang kajadian Pak Budi Pariaman. Itu ndak lem banting nan diisoknyo. Ndak. Oh, pambali urang padusi urang. Labiah kuaik lo itu, patuah lem banting le, Pak. Ah, tatangkok patang ko di Pariaman TV, bapak-bapak. Ah, itulah anak-anak mudo kito kini karajo. Anda dapek lem banting maha balinyo, apo bali urang padusi dibali. Ah, tu. Ah, takah tu, mama, alah, teler, tapi paniang kapalo ibu bapak, rusak tangkurak ketek nan di balakang. Akhirnyo lai hancur masa depannyo. Ah, sia lai nan ka mamikian generasi kito nan bantuak itu adalah kito urang nagari ko. Salah satunyo, wirid pangajian ceramah agamo sakali sabulan kito adoan. Takalok manjago lupo maingekan. Tontu amak-amak dek mandanga kaji, ah, takuik juo mambuek doso generasi muda awak tu. Ah, ko kini banyak. Indak nan siko di kampuang ambo samo jo nyo mamak. Antah antu dunia ni lah tuo, antah baa ko lah. Anak-anak mudo tu kini banyak nan mada-mada. Taratiknyo indak ado, lelo sapannyo indak tapakai, sainggonyo samo gadang jo urang dinyo nyo. Ah, kalau nak kito benahi dari kini, amak-amak, selaku kito urang tuo, mako hancurlah masa depan anak-anak kito, masa depan cucu-cucu kito, hancurlah masa depan, hancurlah nagari awak ko, amak-amak jo apak-apak. Sebab pemimpin hari esok, pemuda ko yang menentukan. 20 tahun yang ke depan nagari ko maju mundurnyo lah generasi muda. Kalau elok generasi muda hari ini, inyo akan memimpin nagari 20 tahun yang ke depan, mamak. Dipimpin nagari ko dek urang yang baik, urang yang kuat imannyo, yang taguah takwanyo, nan takuik kapado Allah Subhanahu Wa Taala, mako jauahlah bala di kampuang awak. Kini banyak bala, Mak. Ujan dak turun-turun. Aia lah mulai sarik, ekonomi lah mulai tauncang. Ah, ko, dek ulah manusia nan babuek, ibu bapak. Ah, kalau nak kito pikian, ko makin marasai kito, ibu bapak. Ibu, iyo, Mak. Ado nan berang ka ambo? Ado nan berang ka ambo? Ko ado nan berang, beranglah, ndak paralu gai ambo doh. Sudah ceramah beko batintiang pulang lai. Bisuak ambo nak baliak magrib lah. Tapi kok malaikat lapau baliak, ya, ulang lai, ulang lai. Iyo. Nah, ambo jo pambali ko, Pak, ndak kini jo kenal. Sajak baliau dulu karajo di manajer, apo dulu, Pak, apo dia? Di Hotel Wilin dulu. Di Kota Saruto, kemudian di Kota Dewan, ha, kini baliau jadi Pak Wali ka siko. Di parjalanan baliau cak, Bu. Ha, kini nagari awak dipimpin lo dek Pak Wali awak. Ha, mudah-mudahan nagari kito ko yo tagak kebenaran, iduiknyo agamo, semaraknyo ibu bapak keraman di nagari awak ko. Yo mengutamakan agama lah andaknyo ibu bapak-bapak. Kini pemimpin nan banyak di kampuang ambo indak, Bu. Ado dipikia Buya. Baburu. Inyo tu kato sambutan itu. Bukak buru lah, buang. Pak Wali tu kato sambutan, eh. Tapi kalau dibiri, ndak pernah muncul Pak Wali ko. Di kampuang ambo nyo. Apo lai, tungkek mambuek raba namonyo. Kalau ini-ini takah ko tibo Pak Wali ko, ah, tantu urang kampuang lah tambah sagan-sagan awak. Pak Wali tibo, nan nampak awak sagan awak di Pak Wali awak. Ah, takah tu lah namonyo, Pak, namonyo ibaraik mamaliang kudo awak andaknyo. Kalau cungku mamaliang bauak lah, boh, eh. Kini urang banyak kan cungku mamaliang bauak, Pak. Lai pernah apak awak mancari urang mamaliang bauak? Di Piaman banyak tu. Jadi, kalau mati urang ko cungku mamaliang bauak, dak ado karepek doh. Baa mamaliang bauak, Pak? Bauak ko lah mandi, kan babuak ka lubuak. Kui je. Alah, baluak bui bauak ka lubuak. Nan tukang mamaliang tagak lua. Ha, ko mamaliang bauak namo ko. Kalau mamaliang kudo, Pak. Ha, awak dulu turun ka batang aia, Mak. Ado egang kudo dalam batang aia, Mak. Mangko turunlah kudo ka dalam batang aia, Mak. Takah ko lah awak pamimpin-pamimpin ko maangkuik masarakaik ka nan elok. Kalau ndak model tu, picayolah, tungkek mambaok rabah akan ndak ado niaik awak kasampaian doh. Apo yang kito inginkan tidak akan terwujud kalau tidak seperti itu. Di kampuang ambo, Pak, Bu, namonyo tungkek mambaok rabah tu. Ko ado pangajian, ko urang siak, ko lah. Urang siak kampuang, eh. Tukang doa. Ini bola. Ba, mana tibo, Pak? Ndak ado manarimo ko lah. Kampuang ko lah. Pi manarimo urang, mampir keluar. Ni jam 4 tu, ibo. Aduh, sudah mandoa dapek sadakah. Tapi kalau ini pangajian mereka, maknyo ndak ka manarimo lah, tabaliak tibo. Oh, cubo-cubo nyo. Ako dapek lah bantuak itu, kito-kito urang siak. Kan macam kampuang boy, Pak. Ah, kuniang bukan dek kunik, lamak bukan dek santan, bukan kuek sapi karano jari. Awak memakmurkan masjid, meramaikan musala, sebab ibu bapak Allah cinta kasih kepada orang yang memakmurkan masjid. Allah labiah sayang lo Allah lai kapado urang mudo-mudo nan rajin ka musajik. Urang gaek rajin ka musajik, gaek juo tadi. Dek si anu tu rajin bana ka musajik. Limo wakatu ndak pernah perai, barek dari ajo minyo tibo di musajik, bara umua, eh? 80. Ayo, yang ka mati bisuak deh. Pi ado tadanga dek bapak, Bu, dek si anu tu bia ati awaknyo. Limo wakatu ko iyo solat berjamaah nyo ka masjid. Bara umua? 25 tahun. Ako yang luar biasa. Allah cinta kasih kepada seorang pemuda yang tekun beribadah dibanding urang tuo nan rajin baibadaik. Urang gaek rajin baibadaik, biasonyo tu nan lah mancaliak tu nyo. Lah putiah rambuik, Pak. Dak ado nan itam, cala lah putiah sado, eh. Lah di musajik jo ikia lai. Biaso tu lah jadi tanya. Tio rajin nan baibadaik ka mati deh kecek tu nan dah. Tapi kalau ado, Pak, seorang pemuda umur 20 tahun, darahnyo mengalir begitu panas, seribu hayalan dalam kapalonyo, dalam suasana mencari jati diri, mampunyo menghadapkan dirinyo kepada Allah, bisanyo datang ke masjid, bisanyo memakmurkan masjid dan musala. Ako yang sangat cinta kasih Allah mancaliaknyo. Ah, makonyo awak nan mudo-mudo di balakang, sangkuiklah ati awak ka masjid. Sebab dalam kitab babaco, ketika Nabi Isra dan Mi'raj, di ateh langik nan katujuah, raf-raf mustawa, sampai Nabi tibo di tiang aras. Tibo di tiang aras, mak, baranti Nabi. Baa mangko baranti Nabi, Pak, Bu? Nampak dek Nabi Muhammad seorang pemuda yang tenggelam di tiang aras. Tamanang Nabi. Pemuda tiang tenggelamnya. Nabi yo di langik datangnyo, Nabi Ibrahim di langik nan katujuah. Samantaro pemuda ko di tiang aras tenggelam. Didakilah pemuda ko dek Nabi. "Oi, pemuda, yo. Siapakah anda? Nabikah anda? Rasulkah anda? Wali Allahkah anda? Ulamakah anda? Tuangkukah anda? Syekhkah anda? Ustazkah anda?" Dijawab dek pemuda, "Wahai junjuangan Nabi Muhammad, ambo ndak nabi doh, ambo ndak lo rasul doh, ambo ndak lo ulama doh, wahai junjuangan, aulia Allah bukan, ustaz indak lo, tuangku nan jauah bana." Tu banyak. Ambo hanyo pemuda biaso nyo junjuangan. Tu baa mangko bisa angkau tibo di tampek tinggi nan di tiang aras ko? Amal ibadah yang angkau karajoan samaso iduik di ateh dunia, mangkonyo Allah latakan manyangki amal di tiang aras angkau tenggelam. Dijawab dek pemuda ko, "Wahai junjuangan, samaso iduik di ateh dunia, karajo ambo ado tigo macam yang ndak pernah ambo tinggalkan. Nan partamo, wahai junjuangan, hati ambo tasangkuik ka musajik. Patang pagi, siang jo malam, musajik pangana ambo ni. Ndak lamak ambo solat sorang di rumah tu. Lamak, tanang jiwa ambo di musajik, berzikir, solat sunat berjamaah, sagalo macam. Sahinggonyo pangana ambo banyak tasangkuik ka musajik. Yang kedua, wahai junjuangan, basah lidah ambo manyabuik namo Allah. Lidah ambo ndak pernah maupek, lidah ambo ndak pernah bacari buntang, manyumpak-nyumpak, lidah ambo salalu basah manyabuik namo Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Lidah ambo ko basah manyabuik namo Allah taruih, wahai junjuangan. Nan katigo, wahai junjuangan, karajo ambo iduik di ateh dunia, ambo ndak pernah malukai ati ibu dan bapakku. Ayahku, bundaku, tak pernah ambo lukoi atinyo. Ambo sanangan induak jo apak ambo, ambo buek ibu ambo tersenyum, ayah ambo galak tetawa mancaliak ambo. Akolah mamak jo apak-apak, pemuda ko labiah tinggi lataknyo, ma di tiang aras tenggelamnyo. Nan partamo, atinyo tasangkuik ka musajik, nan kaduo, lidahnyo basah manyabuik namo Allah, yang katigo, inyo ndak pernah malukai hati induak apak. Kini mah ado pemuda nan takato, Pak, Bu. Tak ado dah. Induak dipagaunyo, ayahnyo dipawaangnyo, mamak diago batinju, diago kalaman. Atu kini mamak jo apak-apak. Sainggonyo iyo bana lah rusak akhlak budi pekerti anak mudo-mudo kini. Mudah-mudahan sagalo kito nan ado kini, kok awak nan mudo-mudo, iyo perbaikilah akhlak awak. Sabab akhlak tu lah arago manusia nyo mamak jo apak-apak. Kalau ndak ado akhlak awak lai, lah samo kito nan bakaki ampek bagalau di tangah padang. Alah jatuah tanyak arago kito di mato Allah. Mangkonyo sakali lagi, ambo manyambuang Pak Wali tadi, yaitunyo kito urang tuo ko, mari samo kito pikia anak-anak awak, kok manca, kok ado yang buruak cando tingkah lakunyo, awak tegur saponyo. Takalo awak jago lupo awak ingekan, salaku urang tuo awak berkewajiban. Seandainyo inyo ndak amuah mandanga doh, inyo barajo ka hati, basutan ka mato. Ndak amuahnyo mandanga nasihat kito salaku urang tuo doh, mangko lapehlah tangguang jawab kito salaku urang tuonyo. Ado urang ado panek macam, "Mayang lah yuang." Tantu mayang tu nyo. Mayang lah kau labiah, kilo nyo sumbayang lai. Alah, Mak, sumbayang lai. Jadi si anu tu, anak rajin sumbayang, bansai nampak ikan nyo. Ah, bansai dia ukurannyo lai. Iyo ndak? Kadang-kadang ini, den ndak sumbayang ge, dah banyak pitih den ni. Den ndak sumbayang ge, tabali jo galang ameh di den ni. Den ndak baranak, den ndak sumbayang ge, baranak je den ni. Eh, baranak kapalo, iyo. Ah, ko lah mamak jo apak-apak. Jadi, kaum muslimin dan kaum muslimat, kito babaliak ka pokok pangajian, yaitunyo awak suasana manyunsung bulan Rabiul Awal, kito mamperingati Maulid Nabi manyunsung malah namo, eh. Yaitunyo Nur Muhammad ibu apak terakhirnyo turun kepada seorang pemuda di nagari Makkah yang bernama Abdullah. Ambo caliak dalam ituangan jam, rasonyo lah lamo ambo bacaramah mah. Kok batambah jo cedai, ngopi jo nan ka tibo, mamalak buya ko mah. Sakali-sakali kamari tintiang mangaji lamo-lamo. Ukuran bakini, Pak, 1 jam satangah, sajam mangaji tu lah lamo rasonyo. Jadi, kini awak manyusuang, sagelintir kito baco carito, yaitunyo parjalanan Nur Muhammad, tu mah sainggo Abdullah baru Pak. Ah, panjang parjalanan, nan Nur Muhammad ko bara lamonyo di Abdullah, kama lo pindahnyo sudah tu Nur Muhammad ko ibu apak, sampai nanti Muhammad lahia, Nur Muhammad manjadi Muhammad, batubuah, batangan, bamato, bakaki, batalingo, saparti kito, amak-amak jo apak-apak. 9 bulan dalam kandungan Siti Aminah, apa yang terjadi? Sia Nabi yang datang berkunjung ke rumah Siti Aminah katiko Nabi Muhammad dalam kandungan, amak-amak? Akolah pangajian untuak salanjuiknyo, ibu apak, di dalam suasana mangkandurikan atau manduo baleh nanti, ibu apak. Kito kupaslah pangajian yang saparti iko. Kok ndak buliah, ndak balah tukang gurunyo. Yang terpokok kito memperingati Maulid Nabi, menceritakan perjalanan Nur Muhammad sampai menjadi Muhammad, sampai menjadi Nabi Muhammad, sampai nyo taluncur ka dunia. Baa keadaan alam katiko Nabi lahia ka dunia ko? Sia bidannyo, amak-amak? Dari ma alat persalinan yang didatangkan Allah? Pambanduangan, minyak harum, popok sagalo macam, dari ma didatangkan Allah untuak lindung kito, mak? Takah tu bana cinto kasihnyo Allah kabake Nabi Muhammad, diistimewakannyo Nabi Muhammad ko katiko lahia. Ndak manusia di ateh dunia ko yang jadi dukun baranaknyo. Iyolah, ko kampuang kan dukun baranak. Sia dukun baranak. Kadang ko sakik, kadang pe urang tuo kampuang, iyolah. Ha, nan Nabi Muhammad ko, Pak, ndak manusia di ateh dunia ko yang manjadi bidannyo. Ha, ko panjang carito, Pak. Kamu baco kini, pada peti ko, Pak. Nyo manuan tunggak bapak ko jo mamak. Lamo nan ngaji. Nyo cacak nak tahu sajo. Allah, ma. Ha, tu ko manyindir lah. Ha, ni ko manyindir lah. Lamo nan ngaji, Allah, ma. Anak buya dah berarti. Tadi lapi ko manyindir lah ilang siku-siku, eh. Hanyo tahu yo mangaji. Ha, yo kalau ambo takatu lah barepak, mangaji ndak ado nan sabanta doh. Jadi, kalau mamak mamanggia ambo mangaji, ndak ado nan sabanta mangaji. Sajam, bahkan 2 jam, bahkan 3 jam bagai. Ha, kalau dari ka Pariaman, dari Padang Panjang mah, tiok bulan ambo mandatangi jamaah ko, mangaji ndak ado nan 30 minik doh. Sajam, bahkan ado nan 2 jam bagai, Pak, Bu. Ah, cek lai, seandainyo ndak talaki mamak mangaji jo ambo, jauah bana ambo kamari. Ah, caliak sajolah ceramah ambo di YouTube, yaitunyo kini channel duo yang tagak. Yang partamo yaitunyo RPM Pusako Minang, ado ceramah ambo di dalamnyo. Kemudian, YouTube Starlet Channel, ha, tibo di rumah bukaklah HP Android awak, ha, caliaklah, ketik Starlet Channel, kemudian RPM Pusako Minang. Ha, itulah kaji ambo di sinan, tamasuak kaji tasawuf bagai, kaji tarekat bagai, rukun syarek sagalo macam. Ambo posting di sinan kasadoalahnyo, dengan harapan urang bisa mandanga kaji ambo ko. Nyo aman kaji ciek jo duo, Pak, Bu, tuntuang ado juo balasannyo ka ambo, nyampang ko mati ambo, mangalia juo pahalo untuak ambo, mamak jo apak-apak. Ha, tapi kalau amak manonton YouTube ambo, jo RPM Minang, Starlet Channel, ha, jangan sekadar menonton saja. Anak amak tolong. Anak apak tolong. Hoi. Tolong ah. Subscribe. Nan merah dijadikan itang, Pak, Bu. Gratis. Ha, manakan subscribe tu ndak babayia gitu doh. Ha, takan salah. Ha, gunonyo mah, apabilo ditakan subscribe nan merah tu barubah manjadi itam, sagalo video yang baru yang ambo posting tu ari ambo masukkan video ka YouTube ibu bapak. Ado ceramah ambo, ceramah Buya nan lain bagai, kaji tuo, tadi magrib tadi baru mamasuakan pakaro rukun 13 tadi kajinyo tu ah. Ah, sarek niaik tujuah, sarek takbiratul ihram 12, sarek takbir batua ciek, sarek rukuk tigo, sarek iktidal ampek. Ah, ambo baco dalam itu sadolah. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kito, batambah ilmu awak dalam kito beramal, menghadapkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pado malam kini, kok ado kato nan talosong, muncuang nan tadorong, tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, indak manapehkan suatu pado tampeknyo. Dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo minta maaf kabake kito basamo. Baa di amak-amak jo apak-apak lagi maaf baa? Baik, alhamdulillahirabbil alamin. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mambilang gunonyo untuak diamalkan. Tokek amat galah dirajo, si taba baliak dari pakan. Kok salah tobatlah ambo, kok bana samo kito amalkan. Sambah jo titah dari muluik, karangan ati sanubari. Bari palabih ka dituruik, ampun jo rila pamanuhi. Ateh-ateh isi bungo ateh, lah kambang bungo sitawa. Walau tacacah jatuah ka lantai, manusia basipaik gawa. Marapati bataluih jauah, jatuah ka lantai pacah balah. Luko nan timpah bukan dek pisau, tapi dek galatiak ujuang lidah. Ndak ado gadiang nan talatak, ndak ado manusia nan punyo kasalahan. Sapandai-pandai tupai malopek, sakali-kali ka gawa juo. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek bilalainyo, manusia tadorong dek cadiak pinta sarato jo kayonyo. Nyampang tak jadi nan bakian, salamo ambo duduak di ateh kursi nangko, kapado Allah ambo minta ampun, ampunilah dosaku, ya Allah. Kabake urang banyak, rila jo maaf dipuhunkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.